Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Alena Gurutta Haji Asri Kasman, Lc. Alhamdulillah, berbahagia bisa bertemu di masjid yang penuh berkah ini. Kalau Bapak Ibu ada kerinduan kepada Rasulullah dan ingin menziarahi Rasulullah yang ada di Madinah, tahubungini alena Gurutta. Natiwiki lo massiara ri Nabitta. Kata Rasulullah, nigi-nigi siaraika ri wettu mateku, fadai narekko nasiaraika ri wettu tuoku. Para alim ulama, para ustaz, para sahabat yang hadir, juga lantunan salawat yang sangat luar biasa. Saya sempat meneteskan air mata, Bapak Ibu, kalau mendengar salawat. Kenapa kita berdiri? Sedangkan iyami engka namaladde tetto panitia jempuka. Apalagi yang kita lantunkan salawat kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang mulia yang dimuliakan oleh Allah yang Maha Mulia. Iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dari Muslimat NU. Alhamdulillah, wajahnya ceria-ceria semua. Kalau saya lihat pun penampilannya, pappada seddi koloni jokka umroh. Tinggal otobisna mani natajeng. Ya. Para tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Jika engkau melewati taman-taman surga, maka berhentilah. Sahabat lalu bertanya, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Yang manakah taman-taman surga itu? Qala hilaquz zikr. Taman-taman surga yang Allah letakkan di dunia, itulah majelis zikir, itulah majelis ilmu. Kehadiran kita untuk apa di sini? Rampe-rampei sejarahna Nabitta, ilmu. Nato massalawa, maringkalinga baca Quran, nato massikkiri. Siapa sih yang tidak senang, tidak bahagia berada di taman surga? Ibu-ibu mau masuk surga? Majelis ini adalah taman di antara taman-taman surga. Raudah yang ada di Madinah itu adalah raudah, taman di antara taman surga. Mungkin de' nulle siaraiwi lalenna tabbe keseppuloi dalam satu tahun. Tetapi majelis ilmu, majelis zikir, narekko pada engkaki hadereki, itu adalah taman surga yang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, berhentilah, masuklah di dalamnya, petiklah buahnya. Alhamdulillah, panitia menyiapkan telur. Ya. Aga gunana telloe? Passidekkai bage-bage melo yanre. Ya, magi na tenna duriang, maloppo ladde'i. Tennya tofa wettunna. Ya. Magi nengka tello, iya tona mallebu, iya tona malemma iruntu, iya tona malemma yappacokeng. Iyamitu nasala narekko idi rangi, idi gaya-gaya, idi mappacokeng, idi makkai, sisenna pura acara, alena mato mala lesu pemeng. Ko mappakkatu aja banna me mutiwi mai. Ada dua wedding mancaji pattolla ri abalae ri sisena ummae. Yang pertama adalah memberi makan, yang kedua adalah sedekah. Kedua-duanya sering dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakkai appanreta yehe, Barakka passidekkata, wedding jaji engka abala melo kennaki, melo kenna keluargae, melo kenna usahaewe, na iyeka nalinrungi Puang Allah Ta'ala, barakka passidekkata nennia pappanreta. Makanya ko engka to foleta panre-panre. Oh, Ibu? Yekko engka to foleta, tafinung-penungngi fella. Tadi panitia menelpon saya, "Bisa hadir sebelum duhur? Kami mau menyiapkan makanan buat Pak Ustaz." Saya sampaikan, tidak usah disiapkan makanan. Saya ada acara di Parepare tadi, juga saya tidak suruh panitia menyiapkan makanan. Tigani pale monro manre. Saya singgah di warung untuk makan. Kenapa singgah di warung? Karena memang ingin bertemu dengan salah satu guru saya, Bapak Ibu sekalian. Salah satu afdalnya seorang murid kepada gurunya, ye pale narekko de nrullepa mawerengngi aga-aga gurutta nasaba beppa, dui, barang, minimal selesai salat engko doakan guru-gurutta itu. Minimal bacakan surah Al-Fatihah. Makanya surah Al-Fatihah dengan salawat itu tergantung pada niat. Ibu-ibu datang ke keluarganya yang sakit. Tasappuru-sappurui jarinna alinrona iya masemmengnge, "Eh Puang, tennapodo barakka salawat, paja masemmeng iyehe." Bacani, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Tadi dikatakan oleh, dibacakan surah Al-Fatihah, "Walikulli niyatin shalihah," terhadap semua niat yang baik. Dan itu sering saya amalkan, "Eh Puang, meloka lo maccarama, mapepani wattue. Tennapodo Puang barakka salawat tapalettukka ri onrong wakkattaiye tepat waktu." Taganrusuni salawat. Oh Ibu, lebbi mitu massalawat naiya maggosipki. Betul? Itulah hebatnya muslimat NU. Pokoknya di jarinya ada cincin, tapi bukan sembarang cincin. Aga pale ero ti mappecce, mappecce, mappecce. Dessa tu napecce bawangi mappakkue. Subhanallah, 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 subhanallah. Aro. Ita ko cule. Bukan sembarang cincin. Ya. Iyana tu idi ko dega apa koro bilang-bilangnge tapacce. Subhanallah, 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 subhanallah. Dega bilang-bilang, jaritta si subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itulah zikir. Aro. Bapak Ibu sekalian, ini momentum pilkada. Oh Ibu, macawe si macoddo tai. Saya hanya ingin bertanya, kira-kira Ibu, oh Ibu, yekko engka calon atau tim sukses tiwirekki golla kessi talaga iyarega nade? Nalekki bowo sempaja talaga. Nalakki daster talaga. Nalakki dui talaga. Nalakki ampello talaga. Nalakki bowong engka merekna talaga. Na de tu ga musesa. Awe. Na de tu ga musesa. Nasa alena mato malakki. Magi nappai. Ade'garo tametau ri haddesenna Nabitta, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk. Nafala mana je? Jadi ko engka malakki monri yala mopa ga iyarega na de? Yekko silalona irampeng de'na, tapi ko engka pole yala si. Saya hanya ingin mengatakan, Bapak Ibu, susah mendapatkan pemimpin yang ikhlas untuk memikirkan rakyatnya kalau tidak dimulai dari rakyat yang ikhlas memilih pemimpinnya. Jangan heran kalau Bapak Ibu segala sesuatu yang mau dikerja harus bayar ini, harus bayar itu. Karena berangkat yang terpilih adalah orang-orang yang tidak bisa ikhlas. Kenapa orang tidak bisa ikhlas? Karena masyarakat juga tidak ikhlas. Tacoba gare, pada moto mata haji. Nenappa marello ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, Di antara semua calon adalah orang-orang baik, tapi tolong tunjukkan mana yang terbaik menurut agama dan bisa amanah membangun masyarakat daerah kampung kita. Biasa moki mattahaju mappakero. Ko to mattahaju mello doa, etosi ye napoto lampunna serangan pajar natajeng. Susah. Makanya ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqil maharima takun a'badan nas." Abelaiwi sininna anu harangnge, maka kamu akan menjadi ahli ibadah. Ahli ibadah tidak hanya diukur karena ia banyak sholat, karena ia banyak zikir, karena ia banyak puasa, tapi salah satu juga ukurannya adalah narekko nrulleni belaiwi sininna anu harangnge. Oh, Ibu. Jadi kongka tiraki matu golla kassi nengka nomoro'na siba asenna, yala mofa ga yarega na de. Masya Allah. Nyameng pasal diwengkalinga. Kalaulah begini semua masyarakat, menre tauwe bupati de to gaga dina mana cappu, aro de to naga sisala-sala, apa mega ro gara-gara pemilu sisala si tauwe, aga musaro. Bahkan engka kejadian seddi masigi nonroi mabbere jama, de nasiwada. Nale je ko Sidrap de gaga. Akko mi, hah? Nika makkadang kama to. Seddi masigi nonroi de nasiwada. Sehingga kalau dia masuk di masjid bukan mencari mana saf yang kosong. Yang dia cari, tegi monro tetto bencinna. Seddi to lasa iye he. Aro. Yekko kanangi bencinna, kiriwi alena. Ko kiri bencinna, kanang alena. Engka nengka sewettu terlambai. Pada terlambat mana, matteru mala saf. Sideppe apo. Na de naseddingi. Purana mabbere saleppu imang, dia lanjutkan karena dia masbuk. Ketika salam siduppa mata maniha, langsung tuha pada luppe. Ati aga tu pada mupunnai waseng. Ati aga tu. Na ciamana siaddampeng-dampengeng. Contoh yang kedua, ibu-ibu, yekko alleppereng Idul Fitri, biasa ladde mega sujjadakko subui macce massempajang, de igaga punna sujjadangnge. Biasa ki gamita mappakero? Tegi monro. Ya, ko masigi e. Sujjadanna mi. De gaga tona massempajang. Yang anehnya, terlambat i jokka malleppe, namelo toni ipammulai acara allepperengnge, terpaksa yale sujjadanna, naiselle ko tauwe tudang nasaba de wedding dibiarkan kosong. Terlambai engka, magelli macai, pura de'na nasowa sempajang ko masigi e. Oh, tappa masigi e sida cecca. Aro. Oh, Ibu. Iyanatu perlunna ilo diallojang atie. Rasulullah beberapa kali dicuci hatinya, walaupun sudah bersih. Bangsata ye, paccing-paccingini atitta nasaba sikkiri, salawa lori ale malebbina nabitta, nasaba baca Al-Quran. Apalagi kalau Rasulullah yang mau menjadi suri tauladan. Bukankah Rasulullah di dalam setiap harinya minimal kita kenal ada tujuh sunnah yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Pertama, Nabi tuli mattahajud. Ibu, biasa ki mattahajud? Ya, saya yakin kalau muslimat NU dan ibu-ibu majelis taklim dan tomatoakku yang ke hadir, biasa mana mattahajud. Biasa toki maggosip? Biasa to, biasa to. Ye. Biasa mana je? Apa iye matoro timu massalawae, iye matoro tuli cerita ja natai. Pole massempajang subuh, tuda-tuda cinampe, tapi tappetta bilang-bilang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sisenna tette 9 ele'e tuda-tuda ri lego-legona. Nalalo bali bolana botting paruewe. Lessi caritana timunna. Nakkullena, nakkullena. Yekko wite putena benena, nakkullena, nakkullena lakkenna. Nah, lessi ro lessi. Ye motoro timunna pakonnai. Ya, nakkullena, nakkullena. Padahal iko hatu nakkullena timummu dokkenenna. Aro. Coba nih. Tahajud. Nah, makanya Bapak Ibu, iyatu koloki jappi-jappi anatta, ko magi tajappi, puraki mattahajud. Di situ ada nilai spiritual. Beda tu ko poleki bottingnge tajappi anatta, beda setelah tahajud baru kemudian doakan jappi-jappi, beda. Karena kita mengenal satu sisi ada namanya nilai spiritual. Nilai spiritual dalam setiap orang. Misalnya dalam kitab Irsyadul Ibad itu ada kisah seddi tau de nulle jokkaiwe, megana tompurena de nasau, karena memang kesembuhan itu datangnya dari Allah. Tapi aga nassabari, tiba-tiba besoknya dia mampu berjalan. Engka tau jappi-jappiwi, aga nabaca surah Al-Fatihah. Nainappa nasula-sula ronnae ajena tau de'e nulle jokka. Lalu tiba-tiba Allah beri kesembuhan. Pertanyaannya adalah, siapa orang yang jappi-jappiwi tadi ini? Dijelaskanlah bahwa seddi kallolo selama ballege'na, de' nengka napettu mabbere jama, bahkan de' nengka naterlambat massempajang bere jama. Takbir pertama bersama dengan imam, de' nengka naterlambat. Jadi kongka jamaata kue Masjid Nurul Jamaah, de' nengka naterlambat massempajang. Ye kongka tamalasa alena taduppai jappi-jappi, mabbarakka pajjappinna itu. Apa itu timmonro saliwa ko makkatobba te paje molli majjappi. Namo alena lo toi jappi. Magi nalo jappi, aga si muala timmonro saliwa nengka na masigi he, menre ni makkatobba tauwe. Akko siselana motoro'na tittudang mattole. Aro. Nalmo ni cedde gakkui, alhamdulillah, apa kui, alhamdulillah. Matinulu maneng. Hadirin yang dimuliakan Allah. Yang kedua, Nabi salat duha. Bapak Ibu, biasa ki massempajang duha? Biasa toki mapparikang tobbe, pako jokka ki botting na de tappa pau. Ero je kanjano, Pak, biasa maneng. Iya. Itu dijaga ya. Saya yakin di sini tidak. Ero lemmana. Makkeda Nabitta, "Sammillah," eko manreki, abismillaki. "Kul biyaminika," kalau makan dengan tangan kanan. "Wa kul mimma yalika," yeko to manre, yolo tatona tala. Yolo ta. Jadi matu ko manreki bosara, ye tona tu yolota. Aja si nabewela lumpa-lumpa kemana-mana. Sedangkan ga to manre manessa ri yolota, yang di kiri kanan itu apa boleh? Boleh dimakan karena orang siapkan. Tapi Nabi mengajarkan, iya tona yolota. Sedangkan yang seperti ini, Nabi mengajarkan yolota tona ha. Ya. Ya. Apalagi ko to jokka pasae melli lambace, mabiasa ladde sibammi nalli makkau si jarinna. Manengka je jari doke kecca. Cinnaku tette. Oh, Ibu. Itu masuk dalam wilayah syubhat. Kenapa dibilang syubhat? Tidak halal, tidak haram. Tapi syubhat dekat dengan yang haram. Deto nakkeda pabbalu iye talani, deto nakkeda talakka iye. Hindari yang begitu. Iyero makanja, narekko hallala manengngi, hallalai bolae, hallalai wajue, hallalai anrewe. Oh, Ibu. Bergantung pada istri juga itu. Ko matanre sukkuru benewe, masumange isedding. Tapi yekko bene makkeda, "Daeng, bangsa nakala ko bali bolaewe. Tari-tari nasessiri alemu, Daeng." Yekko mappakkeni adanna beneta, biasanya segala cara dilakukan. Oh, Ibu. Nabi Adam terpengaruh memakan buah khuldi setelah digoda oleh iblis, tidak tergoda, tapi digoda oleh Hawa, ia tergoda. Bahayana godaanna makkunrai. Oh, Ibu. Tapi Khadijah adalah wanita yang mendampingi Rasulullah. Luar biasa. Dia memang wanita kaya, tetapi penampilannya sangat sederhana dan hartanya untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah Khadijah. Beda sebagian kita, de to mana namaladde asugirenna, penampilan talliwe-liwe, keddi'na luar biasa. Kalamanna ko jokka bottingnge, nalebbirengngi minrengngi ulawenna bali bolana naggayangngi, daripada jokka na de'gaga nafatu. Maka penting Bapak Ibu, ittaqil maharima takun a'badan nas, abelesna anu harangnge. Kamu akan menjadi ahli ibadah. Jadi yang kedua, salat duha. Yang ketiga, Nabitta tuli mangaji. Bapak Ibu, Saya yakin biasa ki mangaji toh? Biasa. Seorang suami dalam sebuah riwayat datanglah ke istrinya di akhirat. Daeng, makkeda lakkainna, "Endi, tissemuakka ga?" Makkeda benena, "Idi lakkaikku. Idi tuli jampaingka, idi mappallongaka, idi maleka dui." Makkeda lakkainna, "Endi, cocok ni ko tapahakka. Wedding garo walakki, wedding garo wello cedde amalatta, wedding ammani upake salama." Tapi apa jawaban istrinya itu di akhirat? "Mohon maaf, wahai suamiku, temmakkulleki walang amalakku nasaba namoya belum tentu to ganna upake salama." Bapak-bapak, iye beneta tuli tajampangie, de nulle toloki esso ri monrina Puang Allah Ta'ala. Cedde lagi amalakna yelo cema berani. Aro. Tapi ada satu yang akan datang menjadi penolong, itulah Al-Quran. Maka Nabitta, "Iqra'ul Quran," pada baca Al-Qurangnge. "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Nasaba majeppu Al-Qurangnge, takkappo matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mancaji pattolo ri sesena tau simata baca. Maka programkanlah setiap hari baca Al-Quran. Aja mutuli ma Facebook, ma TikTok. Aro. Cedde-cedde nafoto si. Namo balemi luppe nafoto to. Ya. Namo cokimi mengereng. Ya. Tapi kalau kegiatan safari, kegiatan positif, silahkan. Untuk apa? Ya, untuk mengajak. Yang keempat, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam selalu berjamaah. Jadi, idi orowanewe, taggangkullengi mabbere jama. Makanya saya sering katakan begini, yekko engka tau tijokka makkampanye kiri kanan, kiri kanan, na de'na jokka masige mabbere jama, perlu ko toba-toba. Nasaba mage? Karena ada masjid dekat rumahmu tidak kau datangi, sementara sesuatu yang jauh mabiasa tajokkai. Iyaro perlu tasappa, terutama di orowanewe, asumangekenna pappeneddingnge narekko to monro masigi'e. Coba cari nikmat ketika sholat. Kenapa Bapak Ibu mendengar musik 2 jam tidak, 3 jam tidak terasa? Karena dinikmati. Tapi coba gare, ramalangi na malampe pappattarawewe, na malampe tona caramana. Tenna mausi, ai, lokka lette masigi wenni femeng. Manengka mana paccarama tarawe. Malampe ladde mana, 30 mana menne lebe, nappe 30 menne nasengi malampe. Saloka lette Korea, masigi sawali. Wenni femeng lette tongangi mattarawe. Ternyata jadwalnya si paccarama koro. Maka de naunu tongakka sanasa paccarama. Aro. Manengka loko naunu. Itu artinya karena kau tidak nikmati itu. Maka di dalam sholatnya Nabi, Aisyah terbangun melihat Nabi sujud, sholat sunat di rumah beliau. Lalu Aisyah tertidur dan bangun lagi, Nabi masih sujud. Karena kekhawatiran, aja kamma namarigaga ro Nabitta, nakabbi Nabitta. Karena Nabi sadar bahwa sedang sholat, maka tidak dihiraukan. Selesai sholat, baru ia bertanya, "Wahai istriku, magi takebbika?" Makkeda Aisyah, "Ya Rasulullah, onro ettata sujud, wasenni mate." Aro. Nabi sholat lama karena ada nikmat. Oh, Ibu. Iye maneng naro perlu tasappa. Maka Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib berusaha mencari kehusyuan di dalam sholat. Maka kalau ada kisah yang mengatakan bahwa Ali terkena panah, lalu dikatakan pada sahabatnya, "Cabut anak panah itu ketika saya sholat." Lalu ia sholat, anak panah itu dicabut dari betisnya. Selesai sholat, malah ia bertanya, "Eh, sahabat, magi na de tacabu iyaro?" Makkeda sahabat, "Perhatikanlah, sudah kami cabut." Begitu dia khusyuknya sholat, sampai anak panah pun yang tercabut tidak terasa. Yapu idi massempajang, namo oni motoro'na Pak Desa irissa manetto. Motoro'na yani ro. Namo mi maressasi pappenedding. Kualitas itu, Bapak Ibu, iyaro perluewe. Maka sholat ada tiga komponen gitu. "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budani wa aqimis sholata li zikri." Dirikan salat untuk mengingatku. Tellu komponenna sempajang itu. Pertama adalah aspek sikkiri'na lilae. Makanya ko to massempajang, tapassukki bacana. Nah, tapassukki subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sampai pada sikir-sikirnya. Aja nalessinna bia bawa suba, suba, suba. Aga sa suba. Kamu cepat lettu waseng. Jangan terlalu mengejar jumlah kalau tidak bagus kualitasnya. Iya makanja, makessing kualitasna bacaanna, na mega to jumlahna. Subhanallah. Bacaan salat, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Iya ko makanja bateta, de tappari-pari itu. Kualitas bacaan. Saya juga heran, mabiasa ko to mella doang, makkedaki Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nappaki makkeda maliki, tappa napakkeni jari rupanna. Ih, mana magatti ladde selesai Al-Fatihah na iya? Maka mana lessinna bacai. Usahakan bacaan itu diperbaiki dan disampaikan pada hak-hak bacaan itu. Aga dia tuli pappari-pariki waseng. Oh, Ibu. Na mettammi ti jokka pasae, di mettammi anontongengnge daripada sempajangnge nennia sikkiri. Tapi kalau sudah merasakan nikmat di dalamnya, maka yakin Bapak Ibu sekalian, namo malampe makkeda tokki deni sedding. Kenapa ada nikmat? Yang kedua, aspek kehusyuan. Ya, kehusyuan. Yang ketiga adalah sikkiri'na lanro alewe, termasuk gerakan sholat, passukkui rokokna, tettonna. Nah, jadi Nabi sholat berjamaah. Taggangkulengi, Pak, taggangkulengi mabbere jamaah. Ko Nabitta taccueri, taggangkulengi mabbere jamaah. Selanjutnya, Nabi selalu bersedekah. Oh, Ibu, assidekkaki sesuai kemampuan. Kalau muslimat NU ada acara, maddeppu-deppungeng, bersedekah sesuai kemampuan. Aja lalo tatajengi aleta sogi, nappaki melo massidekka. Na iyeki assidekkaki sesuai dengan kemampuan. Aja kamma na tatajengi aleta sogi, nappaki melo massidekka. Na de na tassidekka tamate, nasaba magi, belum tentu sogi kita mate. Aro. Iya, tiwi tello, engka tona ro karanje-karanjenna. Luar biasa pakangkangenna iya. Iya mopa he batang otti itebbang. Otti tak mato kata tebbai. Pura. Iya. Hah? Engka seddi to panrita, malewani urampe he. Makkeda seddi to panrita, onro nini'na, mesti nisseng sininna appongenna gaga. Contoh, jokka pasai melli otti. Siaga lina ottita he, 10 sebbu siseppe. Niga otti tabalu, otti ko mato. Teki monro mala otti, iya mato tanang. Teki monro tatanang, akko darae. Niga dara tonroi tanang, dara ko mato. Aga bale tola lo fasae, mallalekka. Aga tagokengi otti lokae, ulempai. Iyaro tapakewe lempa iye lokae ottie, ajutta moga tala lempa yarega tennennia. Nasa ajunna bali darekku utotoi wala lempa. Makkeda to panritae, addampe-dampekki, de najaji welli ottitta nasaba de nahallala lempana. Biasa mogi bu tatane pabbalu e makkaro. Iye to tatanai nasurono medde. Mega kutana mana iye, siaga mona mulo melli. Tapi setidaknya ini gambaran aninirengnge parellu. Manini fa tauwe najaji. Aja tapoji karawe narekko tanya appuna-punatta, apalagi tana, talai narekko tanya hatta aja lalo. Manini fi najaji. Anak-anak yang ada di belakang Bapak Ibu yang kita lahirkan, itu semua lahir dalam keadaan cerdas. Jangan rusak otak mereka dengan sesuatu yang haram. Aniniki. Taroki mapeddi narekko halala'mui. Taro de'na baru wajuewe narekko halala'mui. Daripada talliwe gayewe, naiyeke appunna-punnanna tauwe yang alai. Aniniki. Seddi tau tama ranaka bukan karena dosa besar. Tapi aga pale jama-jamanna matteke aju. Yekko fura nateke ajunna tauwe lolongeng gaji halala'mo gajinna. Tapi magi nattama ranaka, engka sewa wettu nateke ajunna tauwe, manre to fao. Hallala ero faoe nasaba nallimui. Na iyake wettunna nanre faona ro, takko engka mana cedde masselle iko isinna. Gangkanna nala cedde ajunna tauwe, nala sebagai passule isi. Iyaro pattame ranaka nasaba nallufeng melo hallala'na, iyaro nalai passule isi. Oh, Ibu? Passule isi. Oh, Ibu? Passule isi. Apalagi ko golla kessi. Engka toho bokana. Manini pa tena jaji, manini. Terutama papa-papa, tasapparengngi dalle hallala beneta. Aja tacoba-coba karawa-karawe narekko de'na hallala. Mega jama-jama hallala, mega wassele hallala. Karena itu, kita patut mencontoh Rasulullah, kesederhanaan Rasulullah. Coba lihat, yang memandikan Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satunya adalah Ali bin Abi Thalib. Pangulutta Ali ri wettu nacemmena Nabitta, beliau mendapatkan bagian punggung Rasulullah. Ketika dia usap punggung Rasulullah, tidak sengaja tetti wae matanna Pangulutta Ali. Magi natetti wae matanna? Karena iyaro Pangulutta Ali nakarawe alekke'na Nabitta, ada bekas pelepah kurma yang berbekas di situ. Apa kata Ali bin Abi Thalib, "Ya Rasulullah, kau adalah pemimpin umat yang seharusnya engkaulah yang lebih patut tidur di atas kasur yang empuk. Tapi kau lebih memilih kesederhanaan dan tidur di atas pelepah kurma, daun kurma." Oh, Ibu. Nabitta ro. Ya, apa idi ko tojokka bottingnge Muhammad, Muhammad. Apalagi ko pole toni Mekkah. Haji baru tona. Siabbu alena gurutta ti maccarama. Ibu-ibu, kalau sudah pulang haji, pakai jilbab ya. Insya Allah. Aja tokka jilbab tadi, insya Allah. Maloppo ji insya Allah na. Tapi sisenna lettu Juppandang. Sebelum lettu kamponna ri daerana, leppani mappaselle. Aga naukkani jilbab e, natappasa nasongko-songkona. Nappatti gemme e lo yolo. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Egini monro wassele'na manasi. Ettettana tuli fadako alena gurutta. Dalam keadaan ihram, jangankan lehernya, telinganya, rambut sehelai dia tidak biarkan kelihatan. Kenapa? Rambut harus ditutup. Pole ka bottingnge, kiri kanan majjempu, masela ka usedding. Iyaro selaing ka nasaba, iye pajjempu kiri kanangnge, massongko-songko mappater. Iyana tattutu matanna milla. Inaro patasela ka pattamaku na tattutu mata, agero milla. Jadi tappa cedde ka luppe. Cedde pi wakkeda silo men. Aga mani ro milla. Jadi tuda-tuda ka perhatikangi, oh, sinnangi milla. Engka memang sa warna silver ko yase. Engka to warna silver na ko yawa he. Nah. Jadi ena tattutu matanna milla. Biasa ki mita makkoro. Bennengngero malolo-lolo umuru'na nulle makkadaka upattongengngi ana'na tauwe malolo mopa. Tapi iyaro paherakka nenek-nenek milla. Idi nabayangkangngi oli makkarefu mata milla. Coba. Belum mampukah kita mempraktekkan dengan apa yang diajarkan oleh Nabi, Fatimah, Khadijah, Aisyah? Yang Aisyah saja ketika Nabi meninggal, di mana dikuburkan Rasulullah? Di kamarnya. Aisyah tertidur di mana? Di dekatnya. Abu Bakar meninggal, dikuburkan di dekat Rasulullah. Di mana tempat tidurnya? Masih di sekitar itu, dekat. Meninggal Umar bin Khattab, ilemme ri sideppena Abu Bakar. Di mana tempat tidurnya? Juga tetap di dekat kuburan itu. Tapi setelah Umar dikuburkan, nalangi pallawa antara kuburu'e nennia lewurenna pangulutta Aisyah. Lalu ia ditanya, "Kenapa ada tabirnya?" Wettunna mate Nabitta dega pallawana, wettunna mate Abu Bakar dega pallawana. "Kenapa Umar ada tabir yang kau berikan?" Dia jawab, "Iyaro Nabitta lakkaikku, Abu Bakar ambokku. Iye Umar bukan muhrimku. Walengngi pallawa, Masirika ajakkamma nako leuka, tersingkap pakaianku. Saya malu karena ada orang lain. Naseng mateni, namoni mate, tanre siri'na. Aro, ko ibu. Biasa ga de tajilba akko massuki tuda-tuda ko lego-lego? Biasa ga yakko tuda-tuda ki yawana panrungnge de sitajilba? Takkappu sappisetta ri bolata tebburengngi wefalla de sitajilba. Nah, biasa maneng. Kenapa? Karena tidak mempraktekkan itu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lanjut. Nabi selalu bersedekah. Nabi selalu dalam keadaan berwudu. Nabi selalu berzikir. Nabi selalu bersedekah. Sunnah-sunnah itu yang setiap hari dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kehadiran kita adalah cinta kepada Nabi. Kalau ada orang yang mengatakan, "Jangan bermaulid," coba perhatikan, aga ipegau mammaulu. To maddeppungeng. Ya, apalagi silaturahim antara majelis taklim. Ada silaturahim, silaturahim bagus. Agapi, irampe-rampe Nabitta, sejarah Nabi. Apanya yang salah? Tidak ada. To mengkalinga baca Al-Quran. Aro. Barasanji nabaca naik, suaranya luar biasa. Sikenne suarana alena Ustadz Haji Yasin sibawa Ustazah Asreni Abu. Molo, oh iya lo macceri ro na suarana ro, mammata pappadami bembe goreng. Karena kualitas itu beda. Itu sebabnya, Bapak Ibu, salah satu makna ridho, ya, ridho itu salah satu bisa dimaknai ridho terhadap kelebihan yang Allah berikan. Ya, alhamdulillah, nonno bosi. Magi na nonno bosi, na denri mana pakasi nappapi he. Kalaulah hujan turun, itu salah satu kekuasaan Allah, Bapak Ibu. Sijago-jagona rupa tauwe. Sihebat-hebatna teknologi. Coba perhatikan. Sehebat-hebatnya teknologi, sehebat-hebatnya manusia, dia mampu menciptakan pesawat terbang, membikin pesawat terbang. Tapi tidak ada satu manusia dan tidak ada satu manusia yang mampu menciptakan satu alat mulle mebbu sitetti wai. Jangankan satu botol, namo sitetti wai, degaga mulle mebbu. Degaga perusahaan mulle mebbu wai. Degaga tau mulle mebbu wai. Tapi Allah yang menurunkan hujan, wa anzala minas sama'i ma'a. Aro. Jadi aga je disombongkan di rupa tauwe, sedangkan wai, tidak ada manusia yang hidup tanpa air. Betul, Ibu? Tapi dega mulle mebbu wai, aga disombongkan. Sombong dengan cantik, malemma mo tallo itu cantik. Mammotoro ki bana talleppo, tallo isitta lima yolo, pajano oke. Keruno. Aro. Fore, dega mulle mewa jago. Ceddimo bawa napakedo saratta Puang Allah Ta'ala. Tappa de nulle marigagai. Agapi. Sombong dengan harta, cinampa na tallau. Makanya saya teringat ada kisah, Bapak Ibu. Enneng anakna, oh, lima berhasil, lima berhasil. Iya, na paccappurengnge dokke betta. Jokka seddi to panrita makkutana, "Pung, mammata iya naseng seddi matu pattama karanaka. Siap buka naseng didi. Siap buka." Na makko motoro caraku didi kakana, lima kakana berhasil mana? Iya, Pak, betta ladde. Aga jawabanna to panrita natanaiye? Justru yakko iya mitai, iyenahe anatta e passalamaki. Aga yaseng? Nalena paling betta. Rilo de'napa nabetta iya anatta e. De'pa najaji anatta e. Mappammulano maboro-boro. Timucaritani anakmu iyaro limae. Pokokna siruntuko saba anakmu, ba iko ba anakmu ba madeceng. Mappammulani tuli menre allomu. Apa mucaritana limae anakmu berhasil. Tapi sisenna jaji ro seddie, nara betta, masiriko carita ro limae, nasaba engka seddi betta. Inaro wakkada, iyaro matu passalamako. Aro. Jadi jangan karena nikmat menjauhkan kita atau menjadikan kita orang-orang yang sombong. Bapak Ibu sekalian, Nabi orangnya yang tawadu, mappakatuna ale Nabitta. Coba nih, Ale matojjai sandala'na, ale matojjai wajunna. De nasessa benena, Pak, Nabitta. Adakah makanan, wahai istriku? Tidak ada. Fa izan inni shaim. Kalau begitu saya berpuasa. Oh, Ibu. Nabitta massiara kuburu tengnga benni. Tette 2. Jokkani, tette 2 wenni kuburu e. Oh ya, berani kaya, pole kaccobai. Saya mau merasakan itu. Maga iyaro ko tette 2 wenni to jokka massiara kuburu. Jokka ka tette 2. Wih, de to je umetau. Magi na de umetau, Pak, mega sibawa. Oh, iyaro maneng anggota ko to jokka tette 2. Jokka siarai kuburunna anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah. Kuburunna anre gurutta Kiai Haji Nus Marata. Jam 2 malam saya berkunjung di sana. Tidak ada masalah. Ya. Oh, Ibu. Nabitta mate tegi monroi lemme, akkui kamara'na. E, koloki maccueri mate lakketta lemme ko kamaratta. Insya Allah katulu-tulu ko tungka-tungka wenni. Kenapa kita harus takut terhadap orang meninggal? Jangan takut. Kita mendoakan orang meninggal. Lettu moga je paddongang? Ya lettulah. Tidaklah Nabi menyalatkan jenazah. Seandainya tidak sampai doa kepada orang yang meninggal atau tidak boleh mendoakan orang yang meninggal, coba nih. Nigi-nigi sempajangi to matewe, nantara ri kuburu'e, lolongengi appala dua kirat. Nigi-nigi sempajangi to matewe, na de nantara ri kuburu'e, lolongeng appala seddi kirat. Ya Rasulullah, bagaimana satu kirat itu? Jawaban Rasulullah, satu kirat itu sama besarnya dengan Gunung Uhud. Gunung Uhud yang ada di Madinah, panjangnya saja 7 kilometer. Yekko de tamateppa jokkani mukuru. Aro, egana appalanna. Na aga lalenna sempajang to matewe? Takbir pertama, setelah itu Al-Fatihah. Takbir kedua membaca salawat. Takbir ketiga, iya doa. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu an. Makkunraiwi Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Iko megawi Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Jadi burane Allahummaghfir lahu, makkunrai Allahummaghfir laha. Nasaba dua memang itu napancaji Puang Allah Ta'ala. Iko cenya burane te makkunrai. Iko cenya makkunrai mesti burane. Makanya WC di mana-mana, WC laki-laki, WC perempuan. Masjid kita ini, Bapak Ibu, termasuk WC yang bagus. Kenapa saya tahu? Saya biasa singgah di sini. Kalau saya ada jadwal di Pinrang, saya itu kalau mau singgah, cari masjid yang WC-nya bersih. Salah satunya adalah masjid kita ini. Bersih WC-nya, baru to seddi. Pangka to iyaro masigi wonro leppang. Anu biccu ye, anu biccu. De gaga paggattu-gattunna ko WC-na. Paggattu-gattu baye, ero mappakkue to. De gaga paggattu-gattunna. Tabayangkani ko yakkatenni manengngi agagena to maddengke. Yakkatenni maneng. Engka toni HP yakkatenni, engka toni dompet yakkatenni, engka toni pakeang yakkatenni. Lono mage sawali mano. Lono mage. Abbissano. Abbissano. Magi mana dade? Murusu-urusukangi paggattu kasikkoro. Aro, anu biccu ye. Tongangi biccu tapi mupanrasa-rasa ko de gaga. Engka to iyaro WC masigi, de gaga palacana. Tolo sappa masigi mariolo e, Pak, nato masikattona je. Dekkoni cara jadi, dettona gaga. Terpaksa limatta tipakkuwi. Nama bela tona iko na idi nabayangkan. Nah, coba ni, aro, fallaca miro, fallaca ba de gaga, fallaca bawa. Aro. Fallacana ba de gaga. Engka to masigi uleppangi. De nalari waina ilaleng. Saliwemmi. Tapi reppa passero'na. Ressa'na iye. Atau tongeng linoe. Ya. Idi nabayangkan, yale ro passero reppae, nato mala we isaliweng, nato tama WC we. Na depa nato maddengke cappusi. Awwe, siaga mana je ellinna kasero, sero e. Siaga mana ellinna. Engka to masigi, wekka siagani tionroi makkatobba. Iyaro jang dindinna yase, de mana nengka nakedo. De nengka nakedo. Awi, alhamdulillah. Kedo mua. De nengka nakedo. Jadi, loki misseng makkada, siagani je menne makkatobba. Nawekka siagani jokka Makka to, tuli de nakedo. Siaga mani yallinna baterai kasi. Na de mana mulai pusare mellingangi. Jadi ero ko to mancaji panitia memang yurusu-urusu meto ko tu masigi e dengan ikhlas. Bolana Puang Allah Ta'ala, bolana Puang Allah Ta'ala. Makanya tidak salah kalau pembersih masjid digaji, yang membersihkan WC digaji. Tidak salah. Supaya apa? Supaya bersih. Lettoi petugasna ilalang, letto petugasna isaliweng. Tapi idi tu tilleppangnge, engka tu koro kota amal. Aja tosi netemmi muteppa koro. Pessu-pessu to lise'na dompemu muteppa to koro kotak amal. Aga se kotak amal? Dui meli fattama nasaba loi waja pappefaccingnge. Nah, aro. Alhamdulillah di Sidrap rata-rata masjid yang ada di pinggir biasa uleppangi. Dan alhamdulillah bersih. Ya, alhamdulillah. Seddi dua mani, seddi dua mani. Ya, meganni makanjae, tapi wissa toni ha. Ya kokko kalleppange, masa kasih. Aro. Engngerangi bua, pallaca baru, pallaca siba paggattung. Engngerang lalo ero panitia, kan manengka panitia hadir ke, lesuki mita masigitta dua, pallaca na paggattung. Passero, tellu. Nah, pallaca, paggattung, passero. Nah. Hah? Waina, de najalang. Awe, coba. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, kehadiran kita adalah cinta kepada Nabi, perbanyaklah selawat, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, ikuti sunnah Nabi. Yang ketiga, akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yekko ampena Nabitta melo yacceri, itulah yang termaktub, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Aisyah ditanya, "Bagaimana akhlaknya Nabi?" "Kana khuluquhu Al-Quran." Akhlaknya Nabi, ya Al-Quran. De napoji mabbelle Nabitta. Oh, Ibu. Biasa taballe lakketa. Biasa toki ga naballe lakketa. Nah, iyanatu yaseng siballe-balleng. Aro. Nappero seddi, Nabitta de napoji mabbelle. Makanya ada anak yang baru lahir dikasih kurma namanya mentahni. Yoca-ocai, ipalepekengi anak-anak bunga jajie. Fungsinya ada dua. Pertama, melancarkan pencernaan bayi. Yang kedua, kurma. Nah, iko dega karomata, engka ko bolana gurutta tu. Nah, ko pangurusu pammekka tu jarang dega karomana. Ya, dia jarang. Biasa ka siruntu alena gurutta dalam urusan travel. Alhamdulillah. Diwereng dalle ri Puang Allah Ta'ala alena gurutta ro mallo lesu tana Mekka murusu jamaah, appalang to iyaro. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Macinnaki jokka umroh? Jokkani. Jokka laloni. Degaga dui. Mesti pu engka niat. Yekko engkana niat, tatabungi taccedde. Yekko 5 taunni mattabung na cagenna, tajokkai banni bolana gurutta. Pung, 5 taunna kasi mattabung na cagenna, idi napaggenna kaka. Genna ni iyatu. Dengan catatan, bayar setelah pulang. Iya. Betapa rindunya kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian. Ya. Tentu pegani naro cerita. Hah? Mana kaje pasir mau tulis ngarang? Yang kedua tujuannya mentahnik itu adalah anak-anak yang lahir bayi itu dingin. Maka kurma itu menghangatkan badannya. Kenapa bayi lahir itu dimasukkan di inkubator? Supaya ifellai. Engka lampu yasenna, bara mafellai. Justru Nabi mengajarkan, kurma yang dikunyah, dihaluskan, ipalepekengi ananae, menghangatkan badannya. Bara dena natama ku inkubatore. Melancarkan pencernaannya. Bara malemmai tama wae susunna indo'na. Niga mococai? Nabitta mococai ro wettuewe. Aro. Magi Nabitta nococai? Iye timunna Nabitta iye, iyatona mapaccing, iyatona terjaga dari kata-kata yang tidak baik. Aja lalo na ambo'na mocai, pafattole ambo'na. Mulase anakmu. Aro. Indo'na pale moce, paggosi. Aja lalona. Ya, nenena. Pada-pada culena. Timateka mon mabbali bola. Maka carilah orang-orang yang baik. Iya pole kode, limatta na. Haluskan iya. Aro, Nabitta de nengka nabbelle. Jujur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De nengka nasisala Nabitta. Kalau pribadi Nabi yang diejek, Nabi tidak marah. Tapi kalau agama Allah yang diejek, baru Nabi marah. Marah karena agama Allah. De napada idi, oh Ibu. Siruntuki sibawatta, sahabatta sama-sama majelis taklim di pasar. Cawaki na de nacawa, makalalle kita sedih. Kita bawa nih, lemakna makalalle atitta. Kenapa terpengaruh dengan orang? Saya senyum, dapat pahala. Kau tidak senyum, idi mani bawang. Pada tulle pasaki, putar aero, timutta baracawa ko. Tapi kalau kau senyum, kau juga dapat pahala. Tapi mabiasa aga napo? Iyo, Mbo. Cawa kan ada mucawa. Ko mappakko tu iya acca to. Akhirnya kedua kalinya ketemu, iye sironna de nacawa-cawa, alena si de nacawa. Makkeda to iye, iyo, Mbo, ko iko cia iya acca to. Sisenna siruntu wekka tellu, de nagalo sicawa. Gangkanna 7 Muharram, de nagalo sicawa. Iye maneng na perlu atiewe paccingi, Bapak Ibu sekalian. Atiewe je. Jangan mudah tersinggung hanya gara-gara persoalan pribadi. Jokka botting dani ni fetu dayolo. Pakalalesi. Tersinggung si. Aro. Pole kaya maccarama ro. Tudampenni. Ya nasaba paccarama, matteru ka tudang yolo kasi. Sikomo tudakku ko yolo. Tina suro ka tellette. Tabe ndi tanya tudangatta onronna fatta desa. Lette si. Jadi metta kasi tanya onrota itu, tanya onrota itu, onronna fatta imang. Lette si. Tabe, lettepi onronna fatta dusu. Jadi nasaba cana tuli falette, oh, matteru siseng lo monri. Bara kokko paling monri na kadde na palette kapa. Nappa na ko runtu kampong, engka mana tudanganna tau. Ternyata ro to palette ka de nissengi maka dia lo maccarama. De nissengi. Ya, dia juga hanya membaca tulisan. Makkeda tau e famulaini. Ya. Makkeda ro punna acara, ya, tafamulaini. Kan ustaz e, tapi dia ni sekali niga. Nah, selesai acara, apa, saya kemudian dipanggil ceramah, ya kan, ceramah Ustaz Usman Fatihah, oh, pole monri na tatto macceramah. Nah, vitamin ni rufanna, macam pani rufanna witro tipaletekai. Selesai ceramah dia pun minta maaf, taddampeng ka Pak Ustaz. De wissekki, de wissekki, mattonga to de wissekki, dampa-dampaki tuli falette. Apa jawaban saya? Terima kasih tuli tafaletteka. Terima kasih. Magai pole ka Sengkang, malufu ka de wanre nasaba mappari-pari ka ko acarae. Nalluttu ka tudang yolo, engka bosara beppa lise'na burongko, tapi de nawedding kasi ukka, nasaba tattutu. Tapi barakka tuli tafaletteka, marimonrika, magi na mega burongko monri. Makkeda toni koro ibu-ibu e, tabe ndi, tanre-anre, elo ganrusu'ni. Aro. Jadi barakka'na tuli nafalette, Allah tahu kau lapar. Taro ko tuli falette, gangkanna najinna burongko. Messona menre maccarama. Aro. Jadi terkadang tu Puang Allah Ta'ala, engka melo najellokaki. Aro. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Nah, kesimpulannya bahwa kecintaan kita kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidaklah berhenti hanya pada maulid. Tapi ini adalah syiar membangkitkan semangat kecintaan kepada Nabi. Yang pada intinya adalah akhlak yang baik, mengikuti ampe-ampe malebbina Nabitta. Iyatu Nabitta ko manrewi de nasanre aro. Nabitta ko makketto-kettoi bolana tauwe, nah, jarinna napake, kanukunna. Sikira-kira weddingnge nengkalinga punna bolae na de naganggu. Aro. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam punya akhlak yang luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, tingkatkan cinta kita kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan berdoalah kepada Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, nawerekki Puang Allah Ta'ala kesempatan natossiarai Nabitta ri Madinah Al-Munawwarah. Nawedding toha natollolongeng matu syafaatna Nabitta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ini saja yang disampaikan, Bapak Ibu sekalian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mari kita tutup dengan doa. Semoga dengan doa Bapak Ibu sekalian menghantarkan kita pada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.